Tu risques d'être surpris. Affrontons-nous. Avant tout, je veux voir ta mise. Voilà l'argent. Maintenant, commence. Tous ceux à qui je parle disent qu'Ivor n'a pas de tête. S'ils me connaissent, c'est que ma légende me précède. Lamentable. Tu n'as aucun talent. On dit que tu es une lâche qui fuit la bataille. Montre-moi ce « on » que j'aère ses entrailles. Intéressant. Intéressant. On chuchote ça et là que tu manques de cervelle. Des esprits emmêlés qu'il faut que je démêle. Tu as eu de la chance, à vous. Eh bien, quelle surprise! Eivor du clan du Grand Corbeau a du talent. Ça alors? Ne crois pas tout ce qu'on raconte. Sauf s'il s'agit d'éloges à propos de mes talents oratoires. Prends l'argent et sache que je ne tarirai pas de compliments à ton sujet. Quel joli chat. Bonjour, ami de Freya. Qui est-il ? Dali ! Reviens, fripouille ! Ici, petit. Non, arrête-toi ! Oh, crotte de pique ! Il a encore filé. Les chats sont des esprits libres, hautains et solitaires, comme la déesse Freya. Je sais, merci. Mais depuis la mort du vieux Cotter, ce vieux chat de mer est redevenu sauvage. Il fait peur aux poules, et il me griffe. Ah, les chats des navires portent chance. Tu veux de l'aide pour l'attraper ? Oh oui, s'il te plaît. Je te tiens, petit mangeur de souris. Oh, Nali n'a laissé personne le toucher depuis la mort du vieux Cotter. Mais il a l'air de t'aimer. Nali veut-il se joindre à mon équipage? Je crois qu'il ferait un bon pillard. Tous les navires vikings ont besoin d'un chat porte-bonheur. Et pour s'occuper des rats, on dirait que j'ai recruté un autre pillard. Thank you.
On m'attaquera à vue par ici. Aucun cèdre ne peut... Abandonne ! Nous en sommes dignes. Nous nous retrouverons lors du Ragnarok. Tu vas crever! Tu l'as tué! Tu vas crever! Oh!
Les gardes sont vigilants par ici. Fais-moi cette sangle. Bienveillant.